Bu bir fırsat. Dünyanın en yenilikçi ve güvenilir aile şirketlerinden biriyle ortak olabilmenin fırsatı. PM International ailesinin bir parçası olabilme fırsatı. Sağlık, fitness ve güzellik alanında premium ve kaliteli ürün satışında PM International pazar lideridir. İçten ve dıştan. Neredeyse her kıtada ve her ülkede premium ürünlerimiz temsil edilmektedir. Kalite, saflık ve güvenlik standartlarımızdan taviz vermeyerek her bir ürünümüz dopingsizdir ve sertifikası bulunmaktadır. Dünya çapında sporcular ürünlerimize güvenir ve kullanır. Soçi Kış Olimpiyatlarında sporcular PM International ürünlerinin desteği ile 33 madalya kazanmıştır. Sadece profesyonel sporcular ürünlerimizden yararlanmaz. Belki de siz bir spor tutkunusunuzdur veya ailesine sağlıklı, güvenli ve temiz ek gıda takviyesi sunmak isteyen çalışan bir annesinizdir. PM International ürünleri sizler içindir. 5 yaşındaki oğlumun ürünleri kullanabilir olması bu ürünlere beni bağlamıştır. 81 yaşındaki babaanneme verebildim. Karşımda oturan her bir insanla paylaşabildim ve bu beni gerçekten iyi hissettirdi. PM International 40 ülkede 300 milyon adet ürün satışı gerçekleştirmiştir. Bu sayılar PM International hikayesinin sadece bir parçasıdır. 1990'lı yıllarda Rolf Zorg, PM kurucusu ve yönetim kurulu başkanı büyükannesinin ciddi rahatsızlandığını öğrenmiştir. Büyükannesine yardım edecek bir yol bulmakta kararlıdır. Bir gazete metninde araştırmacı birinin Q10 gıda takviyesi içerdiğinin faydalarından bahsettiğini okur. Gıda takviyelerinin gücünü, insanların sağlıklı kalabilmelerinde rolünü öğrendim. İlk Q10 ürünümü aldım, eve gittim ve hemen büyükanneme içirdim. Ne oldu biliyor musunuz? İyi oldu. 90 yaşında büyük kongrelerimizin birinde sahnedeydi ve çok eğlendi. Büyükannesinin durumu sağlıklı beslenme konusunda daha fazla bilgi edinmesine ilham kaynağı oldu. Ve 1993 yılında PM International doğdu. Şirket tüm dünyada insanların yaşamlarını iyileştirmeye kararlıdır. Sağlık, fitness ve güzellik pazarında. En güvenilir, en yüksek kalitede ürünlerin satışını sunarak. Fitline ürünleri bedeninizin ihtiyacı olan besinleri takviye eder. Güne başlarken enerji verir ve bunu gün boyu sürdürür. Geceleri Restore ile huzurlu ve deliksiz uyumanızı sağlar. Fakat ürünlerimizin bizi diğerlerinden ayırt eden özelliği nedir? Eşsiz besin taşıma konseptimiz NTC. NTC besinlerin gerektiği zamanda ihtiyaç duyulan bölgeye ulaşmasını sağlar. Hücresel düzeye maksimum yararlanım sağlar, ürünlerimizin bir de diğer önemli unsuru vardır. Dakikalar içinde etkiyi hissedersiniz. Eğer bir PM ürünü kullanıyorsam, emilimi sayesinde içeriklerin neredeyse %100'ü hücreme ulaşıyor, bu verdiğim paranın %100'üne değer. NTC PM International tarafından oluşturulmuştur. 45'in üzerinde patenti barındırmaktadır. Dünyada başka hiçbir şirket besin taşıma konseptini NTC'yi kullanamaz. İnsanlar bizim ürünlerimizi kullanarak sadece sağlıklı yaşam elde etme şansını bulmazlar. Ayrıca maddi yaşam standartlarını da yükseltme şansına sahiptirler. Arkadaş çevrelerine ve aile bireylerine ürünlerimizi tavsiye ederek PM iş ortağı olarak kendi işinizi kurma fırsatı yakalayabilirsiniz. Seviyenizi normal şirketlerde olduğu gibi kariyer basamaklarının belirlemediği, gelirinizin bir başkasının kararları üzerine belirlenmediği bir fırsat. PM International sistemi o kadar basit ve ürünlerimiz o kadar başarılı ki biraz azim ve çalışmak istedikten sonra başarı kaçınılmazdır. Yapmanız gereken ilk adım ürünün ürünü olmak. Özellikle siz ürünü kullanmalısınız. Kullandığınızda farkı hissedeceksiniz ve ürün sizi konuşturacaktır. Evet, yapabilirsiniz. Yapmanız gereken kullanmak, anlatmak, tanıtmak. Onlar sizin için her şeyi hazırladılar. Üstelik satılan her bir ürünün
bunun bedelinin bir kısmı dünya çocuklarımızın ve ailelerinin daha temiz ve güvenli içme suyuna kavuşmaları, kaliteli eğitim almaları, sağlıklı beslenmeleri ve beslenme konusunda eğitilmelerini bağışlanmaktadır. PM ailesinin bir parçası olmanın birçok nedeni var. Ürünler, kazanç planı, inanılmaz yönetim kadrosu. Burada çalışan her bir birey, biz bir aileyiz. Eşsiz şirketimiz ve dünya standartlarında ürünlerimiz hakkında bilgileri öğrendiniz. Sizden sadece tek bir şey rica ediyoruz. Hemen şimdi bir PM International iş ortağımızın size ürünlerimizi tanıtmasını isteyin. Ürünleri deneyin ve sizde yaratıcı etkiyi hissetme fırsatından yararlanın. Aklınıza gelen her soruyu sorun. PM International, sizi ailemizin bir parçası olarak görmeyi diliyoruz.